Azul, wi ɣ-d-ittwalin akka imir deg wahil n Berbère Télévision, ansuf yes-wen ɣer tedwilt s tmaziɣt i d-uran. Ass-agi d awal ɣef Belɛid At Ɛli, ɣef Lwali n Udrar, amek i d-yuɣal d tamezgunt akked sin inebgawen, yiwen d aselmad n tmaziɣt, tayeḍ d tanelmadt n tmaziɣt. Mass Lyas Belɛidi, azul fell-ak, ansuf yes-k. Azul, Takfarinas, azul i yimsefliden akk yeṭṭafaren Berbère Télévision. Tanemmirt mi tqebleḍ tinubga-nneɣ. Ɣer tama-inu tazelmaḍt, Massa Rumaysa Bennan, azul, ansuf yes-k. Azul a Mass, azul fell-awen. Tanemmirt. Ass-agi d awal ɣef Lwali n Udrar n Belɛid At Ɛli, amek i d-yuɣal d tamezgunt, amek i t-id-rran d tamezgunt. Dɣa di tiddukla Ibturen, muɣlet ɣer akka, Mass Belɛidi, tlul tikti n tririt n wungal, axaṭer qeblent akka d ungal i gan d imusnawen. Belɛid At Ɛli yettwassen d amezwaru i yuran s teqbaylit. Terram-t-id d tamezgunt, tetturarem-tt akka tura, deg wussan-agi deg nella akkagi. Bɣiɣ ad d-tesmektiḍ ciṭuḥ dɣa awal ɣef Belɛid At Ɛli, wid i ɣ-d-ittwalin, syin ɣer-s ad d-nuɣal ciṭuḥ amek i t-id-terriḍ keččini dɣa d tamezgunt, amek i t-terram, turarem-t ɣef usayes. Yerbeḥ, donc, akken neẓra akk Belɛid At Ɛli d amaru amezwaru n tsekla s tutlayt taqbaylit neɣ tamaziɣt. Llan wid yuran uqbel-ines iḍrisen, meɛna ur ttuṣennfen ara d iḍrisen n tsekla, neɣ ahat ur wwiḍen ara, sɛan ara aswir-nni n uḍris aseklan. Belɛid At Ɛli yettuneḥsab d amaru amezwaru n tsekla, ama di ddeqs n tewsatin, ama di tewsit n wungal, ama di tewsit n tullist, ama di tewsit n tmezgunt, ula d isefra, axaṭer yuɣ tannumi imezwura yuran isefra, d ajmaɛ i d-jemɛen isefra yellan di timawit, netta d-isnulfan isefra i yura daxel, yettafsaren daxel deg iḍrisen, d-isedduy di fichier documentaire berbère. Akken neẓra belli Belɛid At Ɛli d mmi-s n Ǧayna Micli, taddart-is Aẓru Qellal, qqaren-as isem-is n ṣṣeḥ Belɛid Izarar, ilul di Bwira. Imi yemma-s yuɣ lḥal dinna d tacixet n tutlayt tafransist deg uɣerbaz n Iṛumyen. Sin mbeɛd yuɣal-d Dehbiya At Qasi umi qqaren yemma-s, uɣalen-d ar taddart n Uẓru Qellal, dinna i ikemmel tudert-is. Ataya, donc tudert-is aṭas n leḥwayeǧ i d as-yeḍran, i t-yesnuɣnan neɣ i t-yesḥeznen. Llant leḥwayeǧ daɣen i ddunit-is i d-yemmuger i t-inefɛen. Amedya, am yemma-s-agi yellan d tacixet n trumit, yesfayed seg-s, bla ma nettu daɣen amrabeḍ aṛumi, Père Dujazel, i t-id-yemmugren, d netta i s-yefkan tasarut-agi neɣ i t-iwellhen ɣer tira s tutlayt taqbaylit. Axaṭer sbedden di Larebɛa n At Yiraten i qqaren le fichier de documentation berbère. Dɣa ssutren-as-id waqila, nnan-as, ad ɣ-d-terreḍ akk timucuha n Leqbayel, ad ɣ-d-tjemɛeḍ akk d acu i yellan. Netta ur yeqqim ara kan deg wayen akken i s-d-ssutren. Am tagi Lwali n Udrar tella, yewwi-tt-id si tilawt, meɛna ileqqem-as akk yerna-yas, yesnulfa-d. Ur d-yejmiɛ ara kan ayen yellan di timawit, waqila akka i yella lḥal. Akka, dinna, anwa i t-iwellhen ar tira, nna d Père Dujazel akked Père Dallet, d sin imraḍen iṛumyen, ula nutni xedmen, fkan-d aṭas i tgemmi, i tira, i tutlayt n tmaziɣt. Di tazwara, netta Père Dujazel yessen-d yemma-s, yessen Dehbiya At Qasi. Syin umbeɛd, asmi yemlal akked Belɛid At Ɛli, yenna-yas, acuɣer ur ɣ-d-tettaruḍ ara akken akka tettawim akk si timawit, ad ɣ-t-id-tettaruḍ? Belɛid At Ɛli, di tazwara yesteqsa-t, yenna-yas, amek ara t-id-aruɣ? Yenna-as Père Dujazel, ad t-id-aruɣ s teqbaylit. Yenna-as, ɛni tettwaru teqbaylit? Belɛid At Ɛli seg yimi-nni i yebda tira. Yenna-yas Père Dujazel, ad ɣ-d-tjemɛeḍ ayen akk yellan di timawit. Netta acu yexdem Belɛid At Ɛli? yeqqal yebda deg ujmaɛ-agi. Déjà, ayen akken i d-yejmeɛ, yettbeddil-as. Agi nẓer belli Belɛid At Ɛli iwelleh iman-is ɣer usnulfu, mačči ɣer usekles neɣ d uɛiwed d tulsa n wayen akken yellan. Ad neɛqel kan deg iḍrisen imezwura, asmi yettaru timucuha, ad tafeḍ timucuha-nni anda yella tmenɣiwt, neɣ anda llan idammen, neɣ lḥaǧa n diri, Belɛid At Ɛli ad t-yekkes, ad s-ibeddel i teḥkayt-nni. Mbeɛd, Père de Djazali, tazwara ur s-yeɛǧib ara lḥal, yenna-as mačči akka i nemsefham. Meɛna, Belɛid At Ɛli yesɛa taɣennant-agi n tsekla, ikemmel akken iḍrisen akk i d-yesnulfa mbeɛd d asnulfu-ines, mačči d aɛiwed i d-yettawi ayen akken yellan di tmetti. Dɣa deg yimir-nni, mi ten-id-suffɣen Iṛumyen, xedmen-asen ittafttaren n Belɛid, axaṭer yuɣal am akken d ayla-s. Xaṭer ilaq i tazwara ur d-ffiɣen ara akken d adlis. Tteddun daxel tesɣunt-nni fichier de commentaires berbère. Umbeɛd, smi deg iseggasen n 63, amrabeḍ aṛumi yejmeɛ-iten-id akk likit deg yiwen uttaftar. Déjà akken llan wid ixuṣṣen, mbeɛd daɣen yella wid d-yusan daɣen ikemmel-d, yemlal akk Père de Djazali, ikemmel-as-d akk iḍrisen-nni kra, llan kra ur sen-id-yefki ara, neɣ ur mmiden ara. Mi llan yiḍrisen nniḍen ur d-yeffiɣen ara deg useggas n 63, alammi d mbeɛd deg i d-ffɣen. Ad nuɣal ar Rumaysa Bennan, d tanelmadt n tmaziɣt n tsekla tamaziɣt, azul fell-am tikkelt nniḍen. Tikti-agi dɣa n tririt n Lwali n Udrar d tamezgunt, d Lyas Belɛidi i tt-id-yerran d tamezgunt, i tt-yuran, dɣa di tiddukla Ifturen, kemmini tettekkiḍ deg-s. Bɣiɣ ad d-temmeslayeḍ ciṭuḥ ɣef annect-agi, dɣa amek i temlal tikti n Lyas akked tiddukla Ifturen bac txedmem s tamezgunt? Tanemmirt. Tazwara ad d-iniɣ timlilit i yellan tella gar temlilit n waṭas inaẓuren. Belɛid Lyas d amenzu, sin akin Mukrab Lyas, win i yessulin tamezgunt, sin akin les membres fondateurs, je dirais, de l'association culturelle Ifturen, ama Mass Sedduqi, ama Ibrahim Caɛba, yal yiwen s yisem-is. Mlalen di lweqt anda i tella tdukla-nneɣ tadelsant Ifturen tesɛa lexṣaṣ mliḥ deg umezgun. Newweḍ ar yiwet n tallit anda ulac les textes ara nessali, ulac les textes création, la adaptation, la des traductions. Nxuṣṣ mliḥ deg uḥric-agi n umezgun. Sin agin, mi d-neqsed ad nerr, neɣ ad nuɣal ad nerr nnefs i tikkelt nniḍen i tdukla-nneɣ, nessawel i Mass Belɛidi d amezwaru. Mass Belɛidi yemlal-d d Mass Mukrab deg uxxam-nsen. Sin akin, tikti n tririt n Belɛid At Ɛli neɣ n tririt n Lwali n Udrar ɣer usayes tebda-d sina. Nekk ad d-iniɣ dakken d tikti yelhan, d tikti i d-yerran aḥulfu ameqqran mliḥ i Belɛid At Ɛli, i d-yerran tudert, i anda nekkini, personnellement, ḥefḍeɣ-d aṭas n leḥwayeǧ ɣer Mass Belɛidi, imi d aḥric n tsekla, anda i nella di sin. Ad s-iniɣ tanemmirt i netta, u tanemmirt i Mukrab Lyas, tanemmirt i tdukla tadelsant Ifturen. Tanemmirt. Ahat tiririt-agi n Belɛid At Ɛli ɣer tmezgunt, ahat d ttawil i ilaqen, xaṭer ɣas akkenni, ayen atan wedlis-nni dinna, lḥeq-iyi-t-id ma wicqa, winna dɣa Lwali n Udrar, winna weḥd-s, yella d adlis weḥd-s, kksen-d Lwali n Udrar deg ttafttaren n Belɛid At Ɛli, kksen-d tagi Lwali n Udrar, kksen-tt-id weḥd-s, ssufɣen-tt-id d ungal. Meɛna, ahat ttawil i ilaqen mliḥ, mliḥ i wakken ad nissin Belɛid At Ɛli deg unnar, d amezgun. Amezgun yesseqrab tasekla ɣer wegdud, neɣ ala? Ad tafeḍ akka, Rumaysa, neɣ? Tikti-agi teṣḥa mliḥ. Ad d-iniɣ d akken taɣuri, mačči aṭas i izemren ad ɣren adlis, meɛna tamuɣli, yal amdan yezmer ad iwali, yal amdan yezmer ad isel. Meɛna s amezgun, mi ara s-tesleḍ, mi ara twaliḍ, xir, je dirais, xir di l'image, mi ara teɣreḍ adlis. Daɣ netta ssarameɣ kan tidukla tadelsant Ifturen, win i yessulin d win i d-yuran tamezgunt-agi, ssawḍen ar le point anda i sqerben mliḥ tadyant n Belɛid At Ɛli neɣ tamacahut n Belɛid At Ɛli ɣer yal win i tt-iwalan neɣ yal win i tt-yeɣran. Ssarameɣ. Tikti, ma ḍefreɣ-kem-id mliḥ mliḥ, ma ur ɣriɣ ara tikti tella ɣer tidukla, mbeɛd tessutrem-as i Mass Belɛidi. D acqirrew a Mass Belɛidi, neɣ ala? Meḥsub Belɛid At Ɛli, mačči d menwala, d netta i igan lsas i tsekla taqbaylit, d netta i d amezwaru i yuran s teqbaylit tasekla, d asnulfu. Ass-agi wakken d-terreḍ ungal-ines d tamezgunt, d tamasit, meḥsub c'est une responsabilité, ilaq ad as-tezmireḍ. Ilaq akken ad tt-yuklal umaru Belɛid At Ɛli. Akken kan ad nẓer aḍris n Lwali n Udrar yakan yura uqbel ad iyi-d-ɛnun tdukla tadelsant-agi Ifturen. Uriɣ-t akka waḥed sin iseggasen ayagi, mi ɣriɣ ungal Lwali n Udrar, ad ɛawed isɛawdeɣ taɣuri, mi ɣriɣ-t akken asmi lliɣ di tesdawit, mi lliɣ meẓẓiyeɣ, ur sɛiɣ ara akka tamuɣli ɣer tsekla akka tt-sɛiɣ tura, nniɣ-as acuɣer ala, dɣa sɛawdeɣ taɣuri i wungal-agi Lwali n Udrar. Mbeɛd mi akken i t-qqareɣ, ḥusseɣ am akken mi ara t-qqareɣ, ur t-qqareɣ ara deg yiman-iw kan, qqareɣ-t-id s ṣṣut, yerna leɛbeɣ-t-id d amezgun. Dinna i d-tusa tikti ad t-rreɣ d taceqquft umezgun. Akken nniɣ tidet, ur cfiɣ ara acu ass amezwaru neɣ melmi neɣ amek i bdiɣ deg-s. Ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ, cfiɣ même pas mi tt-kfiɣ, yuɣal di rrif. Umbeɛd akka i d-tenna Rumaysa Bennan, ssawlen-iyi-d tidukla tadelsant Ifturen, nnan-ak ma yella tesɛiḍ akka iḍrisen n umezgun, nniɣ-asen sɛiɣ sin, nniɣ-as yiwen i warrac, i wid meqqren. Mbeɛd nemlal, ḥkiɣ-asen-d taḥkayt, agzul n teḥkayt Lwali n Udrar. Nɛawed tikkelt tis snat, nejmeɛ-d aṭas yid-neɣ, d iɛeggalen, ama d inaẓuren n temnaḍt-nneɣ, nemmeslay-d, ḥkiɣ-as, neɣra-d akk aḍris seg imi yebda alammi yekfa. Tin n Rwuṣani, ur neqqim ara kan di teḥkayt n Lwali n Udrar, mi bɣiɣ ad ẓren d anwa i d Belɛid At Ɛli-agi. Mi akken i sen-d-ḥekkuɣ, neɣ mi akken i sen-d-ttalseɣ ayen akken i yedder Belɛid At Ɛli, neɣ d acu i t-yewwin ɣer tira, Mass Mukra Blis yenna-ak acuɣer ala ur d-nessekcam ara cwiṭ akka si ddunit-ines, neɣ seg uḍris-ines nniḍen ɣer tceqquft-agi n Lwali n Udrar. Dɣa dagi nexdem amsasa, adaptation, i uḍris-nni n Lwali n Udrar, yuɣ lḥal yewjed, sin ar ɣur-s nessekcem-d akka iḍrisen nniḍen neɣ ayen yeɛnan ddunit, tudert n Belɛid At Ɛli. Wagi ma yehwa-k, nezmer ad nuɣal ɣer ɣur-s deg uḥric wis sin, ad nemmeslay ciṭṭaḥ meḥsub deg wayen yerzan tasekla, amek i ibeddel tawsit seg wungal ɣer tmezgunt, nezmer ad nuɣal ɣer ɣur-s. Nuɣal ciṭṭaḥ ɣer Rumaysa, kemmini s timmad-im aql-ikem-id d tanelmadt n tsekla deg ugezdu n tutlayt d yidles n tmaziɣt Tizi Uzzu. Txeddmeḍ ciṭuḥ daɣen-nni, mačči ciṭuḥ, ad iniɣ aṭas tura, tkecmeḍ mliḥ mliḥ di tudert-agi n umezgun. Turareḍ uqbel, wakken ad kem-issinen wid i ɣ-d-ittwalin, turareḍ uqbel di tmezgunt Aɣerrabu n Kayan, tura aql-ikem-id turareḍ daɣen deg wagi n Belɛid At Ɛli. Ahat amezgun, tenniḍ-d llina, d ttawil s i yezmer ad d-yessenfali umdan, ama d tikta, ama daɣen d iḥulfan mi ara d-yurar, meḥsub d yiwen n ttawil n tenfalit ahat yemmed axir ma teqqimeḍ kan tettaruḍ, amek i tettḥulfuḍ i wannect-agi? Ad d-iniɣ belli ukan mačči d amezgun, tamezwarut ur tt-ssineɣ ara mliḥ iman-iw, ur tt-ssineɣ ara tiktiwin i sɛiɣ deg wallaɣ-iw, ur tent-id-ssenfalayeɣ ara. Sin akin ur tt-ssineɣ ara imdanen i yesɛan annect-agi akk n tmussni deg wallaɣ-nsen. Sin akin ur tt-ssineɣ ara tudert. Amezgun d tudert, c'est tout simple. Tikwal ur yettissin ara umdan iman-is armi yekcem deg umezgun, ad yurar amezgun, xaṭer mačči kan ad yili di tudert-is n yal ass, ad yili deg umezgun. Tikwal llant leḥwayeǧ d amezgun kan i izemren ad t-iɛiwen wakken ad tent-id-yini. Tirmit-nni tamezwarut dɣa, akken d-nesmekti ciṭuḥ, deg Uɣerrabu n Kayan i turareḍ. Meḥsub d tirmit tamezwarut i turareḍ n umezgun akkagi, neɣ turareḍ uqbel di tdukla, di taddart? Urareɣ uqbel. 2019, mon premier spectacle, Ɣriba m tqelmunt tazeggaɣt, c'était un spectacle pour enfants, i yessuli Mass Mesdur Ḥalim, s-iniɣ azul, anda i ɛerḍeɣ ad xedmeɣ une adaptation i Le Petit Chaperon Rouge. Rriɣ-tt d tamezgunt. Ssarameɣ teɛǧeb-asen yakan. Bon, newwi le Grand Prix di le festival pour enfants di Budwaw. Urareɣ daɣen Ɣriba daxel-is. La deuxième expérience, Aɣerrabu n Kayan. Aɣerrabu n Kayan, c'est une expérience vraiment, découvriɣ-d mliḥ iman-iw, ssneɣ mliḥ iman-iw daxel-is, ssneɣ mliḥ acu bɣiɣ ad xedmeɣ deg umezgun, sani i wehhaɣ, ama ɣer teḍsa neɣ ɣer beaucoup plus le drame. Découvriɣ-d des talents, s-iniɣ azul d aḥmayan i l'équipe, yal yiwen s yisem-is. Et ḥefḍeɣ-d aṭas n tmussniwin ɣer Mass Yesɛed Ɛebdennur. Ad d-iniɣ ahat s tmussniwin i d-ḥefḍeɣ di Aɣerrabu n Kayan, i ssawḍeɣ ad xedmeɣ ula d ayla-w, ɛerḍeɣ ad xedmeɣ une petite expérience di la mise en scène et la création du texte pour enfants, grâce à ces expériences précédentes. Ad d-iniɣ Aɣerrabu, Lwali n Udrar, Ɣriba, c'est des expériences i yuẓan mliḥ mliḥ ɣer zdat, ama di tudert-iw n yal ass, ama deg umezgun. Nessaram ad tleḥqeḍ ɣer uswir-nni daɣen ideg ad d-tesnulfuḍ ula d kemmini timezgunin ad tent-taruḍ, ɣas ma lliɣ ẓriɣ turiḍ yiwet, tɛerḍeḍ ad taruḍ yiwet waqila. Tenniḍ-iyi-d isem-is ttuɣ-t. Asikel. Asikel. Tzemreḍ ahat ad tt-tesnerniḍ, ad tuɣal ula d nettat ad tt-uraren ɣef usayes? Uraren-tt akken ɣef usayes. C'était une expérience formidable. Anda i ssawḍeɣ ad d-ssenfaliɣ tiktiwin i sɛiɣ deg wallaɣ-iw i uqcic amecṭuḥ, i wakken ad yissin ad yidir, ad yissin ad yextir, il va prendre plaisir di ddunit-is. Mačči i wakken ad s-iniɣ ɣer neɣ ḥader tawennaḍt neɣ c'est pas des sujets i nennuɣ tanumi nettwali-ten, meɛna c'est des psychologies un petit peu complexes. Iwehhan i uqcic amecṭuḥ akken ad yefhem iman-is ugar. Ssarameɣ ad aẓeɣ ɣer zdat deg waya. Annect-agi nessaram ad kra n yiwwas ad nuɣal ad nemmeslay ɣef annect-agi, ad nuɣal ciṭuḥ ɣer usentel-agi nneɣ dɣa n umezgun. Mass Belɛidi, tirmit-inek keččini, wid i ɣ-d-yettwalin ssnen-k, tɛeddaḍ di tedwilt s tmaziɣt i d-yuran snat n tikkal, turiḍ ungal Yezger asaka, tettaruḍ tullisin. Ur twalaḍ ara belli di tsekla-nneɣ neḥwaǧ mliḥ mliḥ tira n umezgun, tawsit-agi n umezgun neḥwaǧ-itt akter, ad tɛeddi ɣer ugdud akter? Meḥsub neḥwaǧ akk tiwsatin, meɛna tawsit-agi n umezgun yelha lukan ad nessefti deg-s mliḥ mliḥ, ad naf wara yuraren, lukan ad nesseqreb tasekla-nneɣ, tawsit-agi tamaynut, axaṭer ur t-nesɛi ara deg yidles-nneɣ, ur nesɛi ara amezgun deg yidles-nneɣ. Meɛna amezgun, ɣef wakken d-nnan imusnawen, yerna d ayen nettwali s wallen-nneɣ, d yiwen n ttawil i yesseqraben tasekla, i yesseqraben tamusni, i d-yettṣubbun tamusni s ufella ɣer ugdud, i wakken ad ẓren kra n temsal. Uqbel ad d-rreɣ ɣef useqsi-agi, bɣiɣ ad kemmleɣ kan ɣef Rumaysa, asmi uriɣ ungal-nni d tamezgunt, tella twademt daxel isem-is Tadaddact, imi ki tettaruɣ, teqqa di lbal-iw d Rumaysa ad d-yuraren, axaṭer ssneɣ-tt teɣra di tesnawit anda akken i sɣarayeɣ, u ẓriɣ tazmert ideg i tesɛa. Dinna kan, acḥal deg ɛamayen-agi, ẓriɣ, bɣiɣ, mennaɣ akken Tadaddact ad tt-id-telɛeb Rumaysa, imi lewṣayef n ukk n Tadaddact, ukk ama d lewṣayef n tfekka, ama d ṭṭbiɛa, ttwaliɣ-ten di Rumaysa. Ataya. Ma d aseqsi ɣef usefti deg umezgun, ladɣa nekkni teẓriḍ, timetti-nneɣ nḥemmel ḥaǧa n timawit, lḥaǧa ay yilin tewjed. Ur nelli ara di tmetti-nni yeqqaren s waṭas, annar-agi n tira, zemreɣ ad d-nini ahat kan nebda deg-s, ɣas ulamma nɛeṭṭel deg-s, meɛna agdud-nneɣ, tuddar-nneɣ, timetti-nneɣ ḥemmlent amezgun. Amezgun neẓra si zik-nni ḥemmlent tuddar, tidukliwin tidelsanin, zik-nni ttawint-d ticeqqufin n umezgun, ama di sketch ar taggara, tikwal di taddart ttaɛraḍen akkagi-nni ad xedmen ciṭuḥ n umezgun. Donc amezgun yelha mi ara yili akkagi-nni, akka d-nniɣ, yesseqrab tikti i lɣaci, tin ɣer ɣur-s, d ttawil amek ad nettbeddil ttexmam i yimdanen. Axaṭer ma ayen imferǧen zdat-ik, ad sen-tesɛeddiḍ izen, ad sen-tesɛeddiḍ ayen tebɣiḍ, ad sen-tesɛeddiḍ tikta, ad sen-tesɛeddiḍ ula tasnakta, l'idéologie daxel-ines, amdan ad yerfed. Donc, yerna ula d win ur neɣri ara ad yawi tamusni. Ataya. Axaṭer tira ilaq ad yili win yeɣran. D tidet, yella wagi. Ula win ur neɣri ara, win ur nettwali ara daɣen yessel kan, ad yesfaydi s umezgun. Tanemmirt. Ad d-uɣaleɣ ciṭuḥ ɣer Rumaysa, axaṭer nettat tger iman-is deg unnar n umezgun aṭas, aṭas. Mass Belɛidi, aql-ik-id di tewriqin ugar n wakken telliḍ ɣef usayes, ur tetturareḍ ara ɣef usayes, meɛna Rumaysa tetturar. Ahat ass-agi tawsit-agi n umezgun teḥwaǧ asilleɣ, la formation, deg uɣerbaz ladɣa. Twalaḍ ara belli iɣerbazen-nneɣ ass-agi bezzaf i ǧǧan annar-agi n tẓuriyin, les arts. Ilaq di yal aɣerbaz ad yili umezgun, ad yili ccna. Axaṭer tikwal nesɛa timuɣli d tamnaṣeft kan, d taqermaḍt, neɣ i leqraya d adlis kan, d tawerqet kan. Ahat ilaq umezgun deg iɣerbazen, neɣ ala? Ma nniɣ-d nekk amek ttxemmimeɣ, ad d-iniɣ srid, asmi lliɣ deg uɣerbaz amenzu, ttnadiɣ anda ara urareɣ amezgun daxel uɣerbaz, daxel. Ma ufiɣ-d ulac, yella mliḥ lexṣaṣ deg waya. Ugur i d-ufiɣ, ula d mi xedmeɣ di berra, llan yiselmaden daxel uɣerbaz i d-yeqqaren i yimawlan-iw, seḥbes-itt-id deg umezgun, leqraya kan i tt-inefɛen, ula ma lliɣ berra n unnar, berra n uɣerbaz. Tebɛen-iyi-d ula ɣer berra, ugin-iyi ad xedmeɣ amezgun. Tagi d tamuɣli n lɣaci, tikwal ttwalin taẓuri-agi am akken ur tedda ara. Ur tedda ara akked leqraya. Nekk bɣiɣ ad d-iniɣ, mebla amezgun, ur ḥerceɣ ara di leqraya-inu, neɣ ur ssawḍeɣ ara ɣer uswir di leqraya-inu, aql-i xedmeɣ ayen bɣiɣ, qqareɣ tamaziɣt d ayen i ḥemmleɣ. C'est complémentaire. Wa yettkemmil deg wa. Amezgun ur t-ttissineɣ ara mebla tamusni. Daɣen, tamusni-inu di leqraya ur tt-xeddmeɣ ara mebla amezgun. C'est des domaines vraiment complémentaires. Amezgun mačči kan d turart-nni kan dɣa ɣef usayes, ahat, mačči d asileɣ-nni kan n turart ɣef usayes, meɛna ahat tlaq leqraya. Ilaq ad skecmen amezgun deg iɣerbazen, ilaq usileɣ, ilaq ad ɣren ciṭuḥ ɣef tiẓri-agi n umezgun, neɣ ala, Mass Belɛidi? Yella wayagi yeɛnan tamaziɣt, skecmen-aɣ-d iseggasen-agi ineggura ɣer wahil, aseggas wis sin di tesnawit, xeddmen-asen taɣuri n umezgun. Acu kan, di lakul d aḍris-nni kan. Ɣas ulamma taggara nesɛa asenfar aqcic, arrac ṭṭxmen tamezgunt. Arrac, akken walaɣ, mi d-iwweḍ usenfar-nni ḥemmlen ad ɣren ticeqqufin n umezgun, ttafen iman-nsen. Dɣa syin i d-tusa ula d tikti ad rreɣ Belɛid At Ɛli, Lwali n Udrar d tamezgunt, axaṭer nxeddem-asen aḍris-nni, Fenǧal n lqahwa, tamezgunt tamezwarut akk yettwarun. Bɣiɣ umbeɛd ad tini meẓẓiyet. Umbeɛd, syin i ilaq ad xedmeɣ lḥaǧa ɣef Belɛid At Ɛli. Ṭṭup, umbeɛd asmi ɣriɣ ungal-nni, dinni uɣaleɣ ɣer, uriɣ Lwali n Udrar, tikti tusa-yi-d si tneɣrit, si la classe, bac akken ad aruɣ tamezgunt. Sɛiɣ lḥeqq, ilaq, yerna d awal-nni n tneɣlaft yellan uqbel wagi akka yellan tura, asmi tella Ben Ɣebrat, tebɣa ad tessekcem taẓuri, ladɣa amezgun, ɣer uɣerbaz. Txemmem ad ssileɣ une formation i yiselmaden i wakken ad sseɣren amezgun di lakul, i usenfar-ines ur ikemmel ara. Yelha daɣen i ccɣel-agi, akken ad teqqneɣ ɣer liḥala-agi n umezgun ass n wass-agi, ulac imuraren yettlɛaben amezgun. Xaṭer wid akk yellan akk, tuget-nsen akk ffɣen. La d tirebbuyaɛ ffɣent akken ɣer tmura n lberrani, neggra-d deg yiwet n tallit anda izmer aḥad ad d-nnaɣ ttslin s teftilin inaẓuren ara ileɛben. Ɣef wagi aql-aɣ ad nettɛawad akken tura, ad nettɛawad asileɣ, la formation des artistes ay ileɛben amezgun. Di tmezgunt-agi, tuget akk n Lwali n Udrar, tuget i yuraren deg-s, ur sɛin ara tirmit s waṭas deg umezgun, neɣ ahat i tikkelt tamezwarut ideg i leɛben amezgun. Ahat ula di tesdawit, a Rumaysa, ilaq ad tili terbaɛt ay yetturaren amezgun, neɣ ala? Twalaḍ a Rebbi yelha wannect-agi, xaṭer zik yella. Nekk bɣiɣ ad d-yuɣal, d'ailleurs, bɣiɣ ad d-yuɣal vraiment un groupe akkagi, ad nesɛu agraw anda ara nettaru s yiman-nneɣ. Ma aql-aɣ deg uḥric n tsekla, ad neɛreḍ ad naru. Anda daɣen ad nelḥu ɣer les formations, c'est très important d'être formé. Ur nekkat ara kan akkagi kan, xas akken d isdawanen i nella, meɛna ilaq ad nili formé i wakken ad nizmir ad t-nexdem ula di tesdawit. Akken daɣen iselmaden wid yesɣarayen di tesdawit ilaq ad ɣ-wellhen aṭas ɣer umecwar-agi. Akka Mass Lɛufi, tikkelt iɛeddan mi hedreɣ yid-s ɣef tmezgunin, iwelleh-iyi-d aṭas, yerna-yi-d aṭas si tmussni-ines, seg wayen i yexdem. Ssarameɣ ad yili ayagi sɣur iselmaden akked wid yeqqaren. Ma d-nuɣal ciṭṭaḥ meḥsub ar tmezgunt-agi txemmem akkagi, Lwali n Udrar n Belɛid At Ɛli, i yuɣalen d tamezgunt, yerra-t-id Mass Belɛidi d tamezgunt, i wakken ad txedmeḍ akka ɣef usayes, laqen ttawilat aṭas, bɣiɣ ad d-nmeslay ciṭṭaḥ ansi d-kkan ttawilat, i wakken ad d-iɛawnen, ahat tlaq tedrimt, tadukli, tidukla tadelsant i Ibturen ahat ur tezmir ara weḥd-s. Yella waya, tidukla weḥd-s ur tezmir ara. Meɛna s widak i yellan daxel-is, s les membres de l'association, s, je dirais, le théâtre régional Kateb Yasin, as-iniɣ tanemmirt i Mass Zeɛbubi. Iɛawen-aɣ-d ula d netta ama s quelques costumes, ama s wayen i neḥwaǧ, ama s la salle, fkan-aneɣ-d nexdem daxel-is i kra n wussan. Je dirais daɣen l'APC de Larebɛa n At Yiraten akked Ayt Umalu fkan-aɣ-d ttawil n transport s wacu nezmer ad nawi wid ara iwalin amezgun-agi si Larebɛa n At Yiraten ɣer Tizi Uzzu, ad sen-nini tanemmirt. Akka d-nniɣ, tidukla weḥd-s ur tezmir ara. Ad d-fkeɣ tiɣri i s kra n win i izemren ad iɛawen tadukla tadelsant, ama n taddart-is, ama n lǧiha anda i yella, yelha mliḥ mliḥ. Xaṭer tidukliwin weḥd-sent ur ttizmirent ara. Ahat tudert akkagi mebla idles, xaṭer tikwal ur nettfaq ara d wazal n lḥaǧa alamma iruḥ. Tella tuɣalin akka ɣer deffir deg wannect-agi. Xuṣṣent trebbuyaɛ n umezgun, xuṣṣent trebbuyaɛ n ccna, am akken yeɛni tudert tcudd kan ɣer uɣrum, netta yuɣ lḥal aɣrum i wakken kan ad nidir. Nekkini aɣrum mbeɛd d idles-agi, d ccna-agi, d taẓuri-agi i d tudert. Tlaq tiɣri, Mass Belɛidi. Tidet, yella wayagi, atan tebda-t-id Rumaysa, ufan wigi akka yesɛan tadrimt ad tt-sseftin neɣ ad ɛiwnen tidukliwin tidelsanin iqeddcen deg uḥric-agi n umezgun. Mačči kan ad ttɛawanen kan Nebya tura timecreḍt, ṣṣeḥ yelha lɛebd ad yexdem timecreḍt, lameɛna nekkini kan d tamuɣli-inu, awufan ad ruḥen lecɣal-agi n yidles d tmusni, ad ilin les bibliothèques timkarḍiyin di tuddar, ad xedmen tirebbuyaɛ n umezgun, ad ṣerfen ɣef trebbuyaɛ-agi n umezgun, xaṭer tajerba, nekkini di tdukla-agi tadelsant Ifturen, ufiɣ yesɛa aṭas n leɛtab, yesɛa aṭas n umeṣruf. Tamezgunt-agi n Lwali n Udrar tečča-as-d tadrimt meqqren. Ama bac ad txedmeḍ ddikur-ines, daɣ les costumes, ad txellṣeḍ transport, ad txellṣeḍ, yečča-d aṭas seg yidrimen. Ɣef wayagi, awufan akka d-nenna, ma d tisuda-agi, les organisations n ddewla, neɣ lɣaci i yesɛan idrimen ad ttɛawanen aṭas tidukliwin, imi, axaṭer xas tṣerfeḍ, i d-tuɣal lɣella. Axaṭer ad nettṛebbi tasuta, ad nettṛebbi lǧil, ad nemmal idles, ad nemmal taɣerma, ttrebga. Donc, ccɣel-agi nekk d asefti ara ɣ-d-yuɣalen s nnfeɛ, yerna ad t-naf deg iseggasen i d-iteddun. Tenna-d daɣen ineqqes ccɣel-agi di tuddar, d tidet, tura mačči aṭas n tdukliwin i yellan. Yewɛer, di tazwara yewɛer, tura akka di tura yewɛer ad txedmeḍ tidukla tadelsant, neẓra akk d acu i nettɛici, tin ar ɣur-s daɣen, tura lɣaci akka d-tenniḍ, ur sɛin ara lbinivola, tidukliwin tidelsanin ur ttwaxellṣen ara. Donc lɣaci ttabaɛen adrim, ǧǧan aḥric-agi nekk n tdukliwin tidelsanin, nekk awufan ilmeẓyen ladɣa isdawanen, nuni ɣran, ẓran acu lfayda ara tesɛu tdukla tidelsanin, neɣ tirebbuyaɛ n tẓuri, neɣ tirebbuyaɛ n umezgun, ama i tuddar, ama i tmurt akk s umata. I deg wayen yerzan asnulfu, a Massa Rumaysa, ahat ass-agi d lweqt ideg ilaq ad d-nesnulfu aṭas n tmezgunin. Xaṭer yezzi yiwen lweqt akkenni, tturaren aṭas n tmezgunin n Muḥya, tura atan terram-d Lwali n Udrar d lḥaǧa yelhan mliḥ mliḥ, neḥwaǧ-it, axaṭer nniɣ-d Lwali n Udrar ur t-ssinen ara mliḥ lɣaci, d ungal, meɛna akkagi s umezgun zemren ad t-suffɣen. Ahat ilaq usnulfu tura, ilaq ad rnun imdanen timezgunin. Asnulfu d ayen ilaqen, mačči kan deg umezgun, di tira, s umata. Tira s umata teḥwaǧ asnulfu akken ad tidir, tagi d tamezwarut, akken ad idirent daɣen taktiwin. Nekk aḥric i ḥemmleɣ aṭas deg umezgun, d aḥric n usnulfu i warrac imecṭaḥ. Ula d arrac imecṭaḥ fuden ayagi. Lmeɛna-s ilaq ad nesnulfu, ama i umeqqran akken ad iɣer, akken ad iwali, ula d aḥric pour les, je dirais, arrac imecṭaḥ akked la jeunesse. C'est très important. Tanemmirt-inem. Ad nuɣal deg uḥric wis sin, ad nkemmel awal ɣef tmezgunt-agi dɣa, Lwali n Udrar, amek i d-tuɣal d tamezgunt, amek i d-tuɣal seg wungal-agi, Lwali n Udrar, n Belɛid At Ɛli, amek i tt-id-irra Mass Belɛid Ilyas d tamezgunt, d acu i ilaqen, axaṭer snat n tewsatin mgaradent. Qqimet yid-neɣ, ad nuɣal deg uḥric wis sin, ad nkemmel awal ɣef annect-agi. Azul, d aḥric wis sin n tedwilt s tmaziɣt Idurar, inebgiwen-nneɣ d Mass Lyas Belɛidi akked Massa Rumaysa Bennan, d awal ɣef ungal Lwali n Udrar n Belɛid At Ɛli, amek i t-id-rran d tamezgunt, une pièce théâtrale, yetturaren akka dɣa ussan-agi, tamezgunt-agi yerra-tt-id Lyas Belɛidi ɣer, ungal Lwali n Udrar yerra-t-id d tamezgunt, turar-it terbaɛt Ifturen. Mass Belɛidi Lyas, ad nuɣal ciṭuḥ ɣer uɛeddi-agi si tewsit ɣer tayeḍ, xaṭer ungal d tawsit, tamezgunt d tawsit nniḍen. Meḥsub ma truḥeḍ si tewsit ɣer tayeḍ, yeḥwaǧ aṭas n tḥerciwin, yeḥwaǧ aṭas n uxemmem. Amezgun yesɛa lqewaleb-ines, yesɛa amek i yettwaru. Tella truẓ aqerruy akken yebɣu yili lḥal. Tura asmi rriɣ ungal-agi Lwali n Udrar d tamezgunt, ur d-tusi ara tewɛer mliḥ. Axaṭer yakan, am akken Belɛid At Ɛli tazwara, am akken i iḥebber, neɣ am akken i ixleḍ ciṭuḥ umezgun daxel n wungal. Donc, ḥaǧa-agi, umbeɛd, asmi isḥebber amek ara tali ɣef usayes, ɣef la scène, dinna d ayen nniḍen. Axaṭer tura ma nuɣal deg umedya daxel n wungal, aṭas n iwudam i deg llan. Mi ma tesɛiḍ tamezgunt, anda ara d-tjabdeḍ akk annect-nni n iwudam, yerna yecmet ɣef usayes. Donc, llan iwudam ur neḥwaǧeɣ ara, nesneqs-iten, neɣ ayen akken ad d-inin, nesneṭḍ-iten ɣer iwudam nniḍen. Lḥaǧa nniḍen, amedya imukan. Daxel n wungal-agi n Lwali n Udrar, ahat llan setta neɣ xemsa n imukan anda teḍru teḥkayt. Ma annect-agi ur tezmireḍ ara ad t-txedmeḍ ɣef usayes. Sinon ad tebdiḍ, kul tikkelt ad tebdiḍ ddikur, amezgun iḥemmel ara aṭas n ddikur. Tezmer ad txedmeḍ maximum sin. Déjà sin-nni, awufan amek ara sen-tfiqeḍ, amek ara sen-tebdiḍ, wakken imferrǧen ur ttfiqin ara ma ibeddel ddikur tadlegt ɣef usayes. Donc, llant leḥwayeǧ ilaq ad ttwakksent, neɣ ad t-id-nernu. Llant leḥwayeǧ ad t-id-nernu ɣef usayes, ulac-itent daxel n uḍris amezwaru. Kif kif daɣen, tmeslayeḍ ciṭuḥ fell-as di tazwara, nniɣ-ak ad d-nuɣal ɣur-s deg uḥric wis sin. Mačči kan d taqsiṭ-agi weḥd-s i yellan di tmezgunt, meɛna yella umaru s timmad-is, Belɛid At Ɛli, timlilit-ines akked d umrabeḍ Iṛumyen, amek i s-d-ifka tikti belli ad yaru s teqbaylit, anda i s-yenna tettwaru s teqbaylit. Meḥsub yella wayen yellan daxel deg uḍris, yella wayen yellan berra i uḍris daɣen, ikcem di tmezgunt. Segmi i k-d-nniɣ, llan leḥwayeǧ ad t-id-nernu. Nerna-d awadem Belɛid At Ɛli ɣef usayes, yurar-d Belɛid At Ɛli. Yella uwadem i d-yuraren deg umkan n Belɛid At Ɛli. Daxel n uḍris agejdan ula ḥedd annect-agi. Mi faqeɣ am akken analas mi d-iḥekkun daxel n wungal-nni, am akken d Belɛid At Ɛli. Yesɛa tikta-nni i s yettxemmim Belɛid At Ɛli, yedda-tent-id daxel. Donc, amek nexdem, awadem-nni ur nesɛi ara isem daxel n uḍris-nni n wungal, nerra-t d Belɛid At Ɛli. Sinna nessexdem-it, ama ad d-iḥekku netta akked Sliman tadyant-agi n lwali n udrar, sinna ɣur-s, yeɛni, nfures tagnit i wakken ad d-nesɛeddi kra seg wayen yeddan neɣ seg wayen yura Belɛid At Ɛli. Ma d-nniɣ timlilit-ines akked umrabeḍ aṛumi Père de Chazal, tinna nsemma-yas daxel ɣef usayes la bénédiction. Am akken i dinna imezdaɣ n taddart neɣ imdanen merra akked Père de Chazal ssuturen i Belɛid At Ɛli ad yaru, nexdem-it s ccḍeḥ d lmusiqa ar taggara. Nerna-d daɣen-nni tudert n Belɛid At Ɛli deg wayen yeɛnan zzwaǧ. Xaṭer neẓra kan Belɛid At Ɛli yezweǧ ddunit-ines snat n tikkal. Yuɣ Faḍma tamezwarut, tugar-it di leɛmer, sin ar ɣur-s yuɣ tin yebɣa wul-is, Faṭima, di snat yid-sent yebra yid-sent, nessekcem-d ayagi-nni-kit daxel n tmezgunt. Tura isefra, llan, xaṭer ma tmezgunt-agi nemsefham, la ccna deg-s. Llan isefra n Belɛid At Ɛli, llan isefra i nessexdem i ccna daɣen, d nekk i ten-ixedmen. Tura ma neddem-d amedya, asefru-nni Taxeddaɛt, anda akken i yessefra ɣef tmeṭṭut-is i t-yeǧǧan, tewwi-yas mmi-s, nsedda-t-id daxel n tmezgunt. Lameɛna tiririt-nni ara s-d-terr tmeṭṭut-nni, d nekk i iɛerḍen amek ara xedmeɣ tamedyazt. Akka, meḥsub amsasa-agi d asnulfu nniḍen, ma tɛeddiḍ si tewsit ɣer tayeḍ. Nuɣal ciṭuḥ ɣer Rumaysa, tenna-d timsenqedt, meḥsub amek i twala aḍris-agi, xaṭer nettat d tasekla i teqqar, deg ugezdu n tutlayt-ines, ma twaliḍ aḍris n Belɛid At Ɛli amek i yella. Xaṭer, mer d lebɣi-k ay ul, win ay yuraren di tmezgunt, ilaq ad iɣer tamezgunt akken ilaq, ilaq ad iɣer aḍris-nni, ad t-iɣer akk, ad ifhem awadem d acu-t. Amek i twalaḍ kemmini tamezgunt-agi dɣa, amek i d-tuɣal si lwali n udrar? Neẓra belli tnudaḍ ad tfehmeḍ ansi d-yekka lwali n udrar, xaṭer Rumaysa d tanelmadt teḥrec mliḥ mliḥ. Ad tesneqdeḍ ciṭuḥ Mass Belɛidi. Ayen i d-yeɛǧben deg umsasa i yexdem Mass Belɛidi, c'est qu'il a gardé l'idéologie n Belɛid At Ɛli. C'est très important. Ur yekkis ara axemmem n Belɛid At Ɛli i yellan daxel n wungal. Ayen nniḍen i d-yeɛǧben deg-s, yeɛǧeb-iyi-d amek i yessenqes ayen akken ur neḥwaǧ ara deg umezgun. Il était intelligent. Ur yessenqes ara ayen akken i neḥwaǧ, important, ur yessenqes ara ayen akken ara yesxaṣṣen di lmeɛna neɣ deg unamek n tmezgunt, meɛna yessenqes ayen akken kan ur neḥwaǧ ara. Akk acu i d-yeɛǧben nniḍen, amek i d-yessekcem tudert n Belɛid At Ɛli di tlemmast. Ur yeshil ara ad txedmeḍ une autobiographie en même temps akked uḍris i yura dɣa umaru-nni. Umaru-nni. Belɛid Ilyas iḥrec mliḥ deg wannect-agi, mi ɣriɣ tamezgunt teɛǧeb-iyi mliḥ deg waya. Anda i d-yeɛǧeb nniḍen, c'est, yeɛǧeb-iyi-d Belɛid At Ɛli di tazwara, la caractérisation des personnages. Annect-agi, ur t-nettaf ara deg wungalen n tura aṭas. Zemreɣ ad d-iniɣ ahat ungalen i ɣriɣ ar tura, llan widak qui se concentrent à la caractérisation des personnages mliḥ mliḥ. Llan kra n wungalen ixuṣṣ akka cwiya. Meɛna Belɛid At Ɛli, 46, il a créé des personnages bien caractérisés, Tadaddact, Bu Leɣṭuṭ, Si Qasi, Si Belqasem, Sselṭan, Bu Qerru, yelli-s. Ladɣa Tadaddact akked Bu Leɣṭuṭ, sin-agi, yefka-yasen des caractères très pertinents. Dɣa di temsalt-agi, ma tṣelḥeḍ-iyi, cfu ɣef tikti-m. Meḥsub di tira-nni n wungal ad t-id-yeglem, ad d-yeglem ama d tafekka-ines, ama d tanefsit-is ar taggara, amek i tzemreḍ ad d-terreḍ annect-agi ar umezgun? D wagi dɣa ur yeshil ara. Exactement. Ay Belɛid At Ɛli iɛawen-aɣ mliḥ akken ad nefhem les personnages-agi d anwa-ten. Ma ixeddem la description, mi ara ixeddem aglam n les personnages-ines, isedda-yi-d kullec s telqayt. Amek i leḥḥun, amek i heddren, amek i s-yemmeslay, amek i s-yerra, ma yekna, ma ur yekni ara. Annect-agi iɛawen-iyi mliḥ mliḥ akken ad urareɣ Tadaddact, u iɛawen yal yiwen di le rôle-ines. Mačči aṭas n yimyura i tt-ixeddmen. Acu nniḍen? Caractérisation des personnages i ufiɣ ar Tdaddact, iɛǧeb-iyi mliḥ mliḥ. Ur ẓriɣ ara Belɛid At Ɛli, xaṭer d ungal i yura, deg wungal ulac les didascalies, meḥsub les didascalies-agi ilaq fkan-asent isem deg wahil-agi amaynut, timsegza-nni, meḥsub aḍris-nni yellan di tlemmast, ma ad d-tessegzi amek i yexdem uwadem-nni, d acu i s-yenna, wagi nettaf-it deg umezgun, meɛna deg wungal mačči bessif ad t-tafeḍ. Yerna ilaq meḥsub kečč ad t-id-yesnulfu. Mi k-d-nniɣ seg-in, ufiɣ kra n tulmisin n umezgun, ufiɣ timsegza daxel n wungal-agi, yeqqar-d amek ad tettwaxdem tigawt. Acu i k-d-nniɣ, ufiɣ kra n tulmisin n umezgun, am akken yebɣa, yeɛni, yura snat tmezgunin daxel, Sut taddart akked Ufenǧal n lqahwa. Meɛna yesɛa tulmisin-agi n umezgun s timmad-is wungal-agi, Lwali n udrar. Tenna umbeɛd, nniḍen akken i nebɣa ad t-id-nernu, nekkni aṭas i s-d-rniɣ timsegza daxel. Awadem i turareḍ kemmini a Rumaysa dɣa, isem-is? Tadaddact. Tadaddact, tameṭṭut n Buleɣṭuṭ, sin iwudam igejdanen meḥsub, tulmisin-nsen amek i gan ar taggara, d tamaɛurt, amek i tessendekwa deg urgaz-is i wakken ad yeffeɣ. Meḥsub ilaq ass-agi win ara yuraren deg umezgun, ilaq ad iɣer mliḥ mliḥ tamezgunt-nni, ilaq ad yefhem awadem. Meḥsub mačči urar kan, mačči d win akken ara yessalin tamezgunt ahat i ilaq ad k-t-id-yessefhem, ilaq ad tfehmeḍ, kečč ur tfehmeḍ ara kečč ulamek ara. Exactement. Yella uxeddim iɛetben mliḥ sɣur le comédien. Il doit caractériser son personnage. C'est très important. Mais pas forcément ad s-t-id-yefk le metteur en scène, il peut le guider, ad s-yefk une direction sani ara iruḥ. Meɛna le personnage lui-même, amek ara turareḍ, le tic ara s-tefkeḍ, amek i ilaq ad yili ɣef usayes, d kečč i ilaq ad tɛetbeḍ akken ad t-id-tessufɣeḍ. Nekk yella wacu ufiɣ yewjed ɣer Belɛid At Ɛli yakan, yella wacu d-rniɣ. Tadaddact, c'est un personnage, je dirais, complexe, i iḥuǧen aṭas uxeddim, i iɛeǧben. Ayen i d-iɛeǧben deg-s, la domination féminine i yellan di Tdaddact ɣef Buleɣṭuṭ. Teɛǧeb-iyi-d amek almi 46 ad tili yiwet n tmeṭṭut ara iɣelben argaz. Nnuɣ tanumi nettwali kan d irgazen i iɣelben tulawin-nsen di zzman-nni, meɛna Belɛid At Ɛli yesban-d. Sufella. Nɛam? Sufella kan, Massa Rumaysa, si zik yella win akken umi qqaren imusnawen ayen ibanen d wayen ur nban ara, yellan sufella d wayen. Nehḍer n tsumta. Teɛǧeb-iyi-d mliḥ la domination féminine i yellan, i d-yesban Belɛid At Ɛli di Tdaddact. Leḥraca-ines, leqfaza-ines, amek i teddeggir akken ad yaweḍ ɣer wayen yelhan, akked, je dirais, tesɛa même tayri ɣer Buleɣṭuṭ i d-tesbanay s lewɛara-ines. Belɛid At Ɛli yehḍer-d ɣef kra n temsal. Ahat d lbaḍnat di tmetti, ur t-id-qqaren ara medden. Exactement. Ur tent-id-ttmeslayen ara, netta yura-tent di 46. D ayen yessebhaten. Am akken ixdem Firaɛun di La Terre et le Sang, di Fils du pauvre, llant temsal ur ttmeslayen ara fell-asent. Exact. Timsal-agi n lféminisme, neɣ timsal-agi n lewɛara n tmeṭṭut, timsal-agi n tayri, timsal-agi, iḥulfan n weltma-s ɣer gma-s, iḥulfan n teqcict ɣer gma-s di tebrat. D timsal sensible mliḥ mliḥ, sɛant aṭas iḥulfan ur d-nettmeslay ara aṭas fell-asent. Belɛid At Ɛli yemmeslay-d fell-asent, d ayen i d-iɛeǧben, d ayen i d-ijebden mliḥ ɣer tmezgunt-agi, neɣ ɣer wungal s umata. Nuɣal ciṭuḥ ar wayen yerzan tarmest, la réception, axaṭer amezgun d ayen ara turareḍ zdat lɣaci, ẓriɣ belli aṭas i k-d-imeslayen, i k-d-rran tamawt, llan yisdawanen i iferrǧen tamezgunt, llant tamawin ara k-d-fken, yella usenqed, axaṭer akken yebɣu yili lḥal, ur tezmireḍ ad tḥazeḍ lɣerḍ akken ilaq lḥal dɣa di temsal-agi, timsal n tsekla. Ẓriɣ ara acu twalaḍ i yella. Tura, axaṭer turarem-tt, turar snat n tikkal i tt-turarem, wala? Taswiɛt-agi snat n tikkal, 15, tikkelt tamezwarut deg uxxam n umezgun Kateb Yasin, sin ɣur-s nettekki di tfaska-agi la yettilin akka di Mɛatqa. Akken ass-nni, asmi deg uxxam n umezgun, asmi tt-nesɛedda tikkelt tamezwarut, lɣaci yenfel-d s waṭas, teččur-d d tzeqqa. Ladɣa imi walaɣ d imdanen yellan deg unnar, deg unnar n tẓuri, deg unnar n tsekla, deg unnar n tesdawit. Walaɣ akka d-nniɣ iselmaden n tesdawit, ama wid n ugezdu n tmaziɣt, ugezdu n trumit, walaɣ imaswaḍen n tmaziɣt, walaɣ iselmaden n tmaziɣt, walaɣ imura, walaɣ imedyazen, walaɣ ula d wid iqeddcen di tsertit, ula d imastanen, les avocats, llan dinna, lɣaci akk yellan dinna. Agi yerna-yaɣ-d afud, ladɣa imi neẓra, nebɣa, nekkni si tdukla akked nekkini, bɣiɣ ad s-nerr azal i urgaz-agi Belɛid At Ɛli, ad ẓren belli argaz-agi yella, yerna yettaru, ya mačči d tira kan menwala, yesɛa aswir ɛlayen, ama amek d-iḥekku, neɣ isental, neɣ tasnakta yesɛa urgaz-agi nikit, d ayagi axaṭer ma nsiked tura Belɛid At Ɛli, llan imyura iɛacen di zzman-is. Imura-nni ttarun s trumit, ttwassnen. Belɛid At Ɛli mi yettaru s teqbaylit, yettwassen ara akken ttwassnen widak nniḍen, ɣas ulamma llan ahat imyura yif-iten deg uswir, ladɣa ma nsiked isental i d-yessekcem Belɛid At Ɛli, nebda-ten-id Rumaysa, ad teqqareḍ, ad tbehdeḍ deg urgaz yecban wagi, amek di zzman-nni yesɛa ttexmam, amek di zzman-nni anda timetti tettwaḥṛes, timetti tecbek, timetti teqqen iman-is ɣer tinna n nnif d lḥerma ɣer taggara, netta Belɛid At Ɛli yeffeɣ-as-d akk i tigi, ama deg wayen yeɛnan talsa, l'humanité, ama deg wayen yeɛnan, akka d-nenna, izerfan n tlawin, aṭas n leḥwayeǧ, tamsalt n teqbaylit, di zzman-is ad yebdu ad yesteqsay ayɣer ur nettarra ara taqbaylit, ayɣer ur ndeɛɛu ara, ayɣer ur nettẓalla ara, ayɣer ur nxeddem ara ddin s teqbaylit, ar taggara, ccɣel-agi irkul d tikta timaynutin s wacu i d-yedhem Belɛid At Ɛli ɣer unnar. Ma nuɣal ar tin akkenni, llan akka lɛibad i ɣ-d-ixedmen akkagi, nikit fkan-aɣ-d timuɣliwin-nsen, yella wayen i d-ssenfɛeɣ, lameɛna yella wayen ur d-nehwa ara. Ata yextar ad greɣ ɣas terḥa-yi temsalt-agi nikit, ayen yeɛnan azɣan akked tɣuri d tmuɣli, tlata leḥwayeǧ mgaradent. Ur qqareɣ ara i medden ur d-ttak ara tamuɣli-inek, efk-d ṛṛay-inek, efk-d tamuɣli-inek, mreḥba. Yezmer ḥal tamuɣli-inek, ṛṛay-inek ad t-id-refdeɣ, yezmer ḥal ad k-iniɣ ṛṛay-iw yif ṛṛay-ik. Hata-ya, neɣ ad s-iniɣ anda ara rreɣ ṛṛay-iw nekkini. Ma nuɣal tura ɣer tin n tesleḍt, l'analyse littéraire neɣ artistique, akked la critique littéraire académique, tagi amdan uqbel ad yekker ad tent-yaru, ilaq ad asent-yizmir. Mačči menwala akken ad xedmeɣ nekkini la critique littéraire. Nekkini s timmad-iw aql-i sɛiɣ master, d aselmad, ttaruɣ, et cetera, ur sɛiɣ ara aswir ad xedmeɣ une critique littéraire neɣ artistique i kra n usenfar neɣ kra n leqdic. Ma d tin akken i daɣen tasleḍt taseklant, amdan ilaq ad iẓer ma yexdem tasleḍt, d tasleḍt. Ur ttak ara jugement, ur ttak ara ṛṛay-ik, ini-d kan acu tettwaliḍ. Ma kra zeɛma di lakul, sleḍ-iyi-d amyag-agi neɣ isem-agi. Ad s-tiniḍ d isem unti, asuf, addad amaruz, et cetera. Ur d-qqar ara ayɣer yella deg waddad amaruz, neɣ ur k-yeɛǧib ara ccɣel-nni. Ini-d kan akken, t'as pas le droit jugement, ma txedmeḍ tasleḍt taseklant. Ula d azɣan aseklan yewɛer akteṛ ma txedmeḍ tasleḍt. Ɣef wagi teqqar yal tikkelt belli ilaq ad nesruḥ d iman-nneɣ di leɣlaḍ, ur nettamen ara kan ayen d-qqaren yimdanen, ilaq ad tẓer qbel acu winna, est-ce que ma yetbeɛ la structure, yetbeɛ abrid iwulmen i uzɣan, i wakken ur nleḥḥu ara di leɣlaḍ, deg wayen yeɛnan azɣan. Nekk ɣur-i azɣan aseklan yesɛa imawlan-is d isdawanen, ula di tesdawit ilaq wid ilaqen kan, wid yeɣran armi caben, tewlen, nudan akk, ur ǧǧin tiɣmert deg wayen yeɛnan tasekla, ama d tiẓrawin, ama d iɣerbazen, ama d tiwsatin, ama d talɣiwin, ar taggara. Donc, mačči menwala ad yexdem, awufan nekkini, ad ferḥeɣ ma yexdem-id walbeɛḍ une analyse neɣ une critique académique, axaṭer ad yesfaydi. Meɛna mačči win yekkaten kan akka abujad-ilan ad d-yexdem. Nehder tura, Rumaysa, yiwet n temsalt, d ayen yerzan tasnakta, l'idéologie, meḥsub, ɣas akken i nbeddel tawsit i uḍris, aql-aɣ di tsekla, snat n tewsatin n tsekla mgaradent, newwi-d ungal, nerra-t d tamezgunt, snat n talɣiwin mgaradent irkelli. Meɛna tikti tagejdant, meḥsub tasnakta ahat ilaq ad truḥ, tin yerran ɣer-s daɣen, tella tmukrist-nneɣ d tamsalt n yiwudam, amek i yella uwadem deg ungal, amek i ilaq ad yili di tmezgunt. Ur ẓriɣ ara ma yezmer ad yili ubeddel, ur yezmir ara. Awadem ur yettbeddil ara aṭas. Nekkini s tamuɣli-inu, d tamuɣli-inu. Awadem ur yezmir ara ad ibeddel aṭas, ayen xaṭer deg uwadem-nni yakan tella l'idéologie i yebɣa ad yesɛeddi s-yes umaru. Lmeɛna-s, ad yeqqim deg ubrid-nni kan. Nezmer ad s-nessenqes kra neɣ ad s-nernu kra ma yesɛa zzyada, ur ilaq ara ad d-iban ɣef usayes. Meɛna la base, ayen yellan d lsas, ad yeqqim d lsas. Ur ilaq ara ad yili deg-s ubeddel. Nekkini akka i ttwaliɣ. Axaṭer tamsalt-agi n yiwudam dɣa, amek i t-id-iweṣṣef, ma d-nini Bu Leɣṭuṭ, amek akk i t-id-iweṣṣef Belɛid At Ɛli, amek i t-id-terreḍ di tmezgunt. Ilaq ad d-tafeḍ daɣen, wagi t-id-fkeɣ d asteqsi, Iṛum Ɛisa, imi nettat i yetturaren, meḥsub, mi ara nefren iwudam daɣen, awal yenna-t-id Lyes Belɛidi, di tazwara, tadaddact-nni mi d-imeslay fell-as, yessugen-itt-id d kemmini, iḍḥa-d d kemm i tt-ilaqen. Bu Leɣṭuṭ daɣen, amek i ilaq ad yili Bu Leɣṭuṭ-agi? Ilaq ad iqerreb ciṭuḥ diɣ ɣer wudem-nni di tfekka-ines amek i yettwaxdem. Annect-agi daɣen yettuɣal d ugur tikwal, yezmer ur d-tafeḍ ara ula d awudem i ilaqen, neɣ ilaq ad treqqɛeḍ, neɣ balak n ttawilat i yellan. Deg umezgun, tzemreḍ ad treqqɛeḍ. Lukan, je dirais, nekk, c'est mon avis. Lukan lḥaǧa cinématographique, ilaq ad d-tawiḍ d winna, akka am Faḍma n Sumer. Le film i yettwaxedmen, neẓra le casting amek i yettwaxdem ɣer taggara. Meɛna deg umezgun, ttwaliɣ belli ɣas akkenni ur d-tufiḍ ara ahat di tfekka win i ilaqen, tzemreḍ ad treqqɛeḍ, ad yeqqim d amezgun, ad yeqqim, les costumes zemren ad d-rnun aṭas i uwadem, tzemreḍ ad tcebbḥeḍ akken i k-yehwa. Meɛna le caractère, ilaq d awadem i k-t-id-yefken, ilaq d winna le comédien i k-t-id-yefken. D tazmert-nni-ines, ilaq ad yili yeẓwer. Semmeḥ-iyi kan, nufa-d daɣ ugur-agi di tmezgunt-agi. Tura ɣef tdaddact-nni akken asmi ttaruɣ, walaɣ-tt di lbal-iw, ilaq d nettat ara tt-id-ileɛben. Donc déjà asmi nxeddem casting, nniɣ-as tagi d Rumaysa ara tt-id-ileɛben. Umbeɛd acu d-nufa ugur, agellid Buqerru. Agellid Buqerru akken i t-id-yeglem Belɛid At Ɛli, zur mliḥ. Yesɛa aɛelliḍ, yezga yeskeṛ, yezga ifassen-is ibuqalen. Nekni ur nufi ara akka awadem yesɛan ṣṣifat-agi n n tfekka. Ataya, n tfekka. Tella ṣṣifa n tnefsit, d as-nufa tt-id-yesnulfun. Lameɛna ddɣel-nni neɣ lewɛara-nni i deg yesɛa, ilaq ad teqqim. Tinna d tazmert n winna yuraren, amek ara tt-id-yurar. Ilaq d netta ara yessiwḍen iman-is ɣer tnefsit n uwadem-nni. Yerna nekkini ɣur-i amurar iḥercen yessnen, d win akken ilaq ara ad ilɛeb s ṭṭbiɛa-ines netta, ṭṭbiɛa, donc ilaq ad yettbeddil. Ilaq ad yadapti, ma yella zeɛma fkan-as un rôle, tawuri ilaq ad yili yewɛer, ad yewɛer, fkan-d anda nniḍen ḥnin, ilaq ad tt-id-ilɛeb ḥnin, ha-t-aya. Donc win umi qqareɣ ɣur-i amurar igerrzen. Wagi meḥsub d awal ciṭuḥ ɣef amek i d-tuɣal tmezgunt, amek i d-yuɣal wungal n Lwali deg udrar d tamezgunt, ama d tamsalt n yiwudam, ama d tamsalt, nemmeslay-d akk ciṭuḥ. Wid yebɣan ad twalin s yir zdat, ahat yella wahil, Rumaysa, tamezgunt-agi? Mazal kra n tfaskiwin ahat ad nettekki deg-sent. Mazal daɣen ad tt-nɛawed ad tt-nurar di Tizi Uzzu. Win yebɣan ad iẓer, je pense axir ad yetbeɛ la page Facebook, din i d-nxeddem. Isem-is usebter-agi Facebook? Association Culturelle Ibturen, Tidukla Tadelsant Ibturen. Tidukla Tadelsant Ibturen, tesɛam akka ahil s yir zdat, xaṭer tura snat n tikkal kan i d-tetturarem, mazal yella umecwar, ahat ad d-tawim yis aseggas, ma drus, neɣ ala, a Mass Belɛid? Aw yufan, yakan tarbaɛt-agi, Tidukla Tadelsant Ibturen, sɛan yakan aṭas n tmezgunin i d-yessulin, yerna d timezgunin yewwin arrazen, yufraren, iɛeǧben i yimferǧen. Ma d tamezgunt-agi, Lwali n Udrar, nekk awufan, déjà, tarbaɛt, amek i s-nsemma, amezgun n tewririn. Awufan tamezgunt-agi n Lwali n Udrar ad taweḍ ɣer tuddar merra, ad taweḍ ɣer tɣaltin, ad taweḍ ɣer tewririn, i wakken ad tt-nessiweḍ ɣer tuddar. Nekk, win ay d iswi-inu, ma nessaweḍ-tt ɣer tuddar anda llan lɣaci ur nṣubb ara ɣer temdinin ad walin amezgun, tilawin ur netteffeɣ ara, neɣ arrac imecṭaḥ, ad walin amezgun. Yerna akken ad nṛebbi ccetla ɣer umezgun. Walaɣ-tt, tasaɛet-agi nxeddem-itt-id iban-wen-id deg uxxam n umezgun, nxeddem-itt-id deg At Bumehdun, di Mɛatqa, Bumehdun, di Mɛatqa. Nekkini awufan, d tinna nekkini i nleɛɛeb di Mɛatqa i d-iɛeǧben, ɣas ulamma xuṣṣen ttawilat, ḍiq usayes, ulac tafat, et cetera. Mais deg uxxam umezgun yella akk lecɣal-nni, nekk ɣur-i, ḥusseɣ-as mliḥ di Mɛatqa, wala mi ara yilin akka di tzeɣwa, ɣas ulamma ttawil yelha. Dɣa, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ ɣef wawal-inek, d acu i tebɣiḍ ad tesɛeddiḍ d tiɣri, axaṭer atan akud yeǧǧa-yaɣ, tadwilt meḥsub ɣas ini tewweḍ-d ɣer taggara, ama ɣef wayen yerzan amezgun, ama ladɣa amezgun, neḥwaǧ-it mliḥ mliḥ ass-agi di tsekla-nneɣ. Akka d-tenniḍ, amezgun, ufan ad s-nerr azal meqqren deg umezgun, xaṭer kan nettwali taggara-agi iwexxer ciṭuḥ, liqal aṭas n tdukliwin, aṭas n trebbuyaɛ n umezgun, taggara iwexxer cwiya, ufan ad d-nuɣal daɣen-nni, ad d-nessefti, ad d-negmu, ad nessegmu amezgun, ama tidukliwin, ama deg iɣerbazen neɣ di tesdawit. Akken daɣen-nni, ufan daɣen-nni tasdawit ad texdem ccɣel-is deg wayen yeɛnan amezgun. I wakken ad ilint aktayen de mémoire, neɣ ad ilint inadiyen ɣef umezgun, i wakken ad nefhem amezgun-nneɣ, amek yettwaxdam, i wakken daɣen ad nẓer sani iteddu umezgun. Lḥaǧa nniḍen bɣiɣ ad tt-id-iniɣ daɣen, ilaq ad nẓer belli ma akken yiwen ad xedmeɣ azɣan s teẓrawt, s la théorie. Ilaq ad nẓer belli mačči d la théorie d tamezwarut i d-innulfan. Yella uḍris, umbeɛd tasekla, leqrun d leqrun-agi segmi tella, meɛna azɣan neɣ les théories d tijdidin i d-nnulfant, nezmer, ufan win ay ixeddmen amezgun neɣ lḥaǧa nniḍen, ad iẓer ayen yellan, ilugan yellan, akken daɣen yezmer ad yerẓ ilugan-nni i wakken ad yessefti. Hata i wawal-iw n taggara. U ad as-iniɣ tanemmirt i tdukla tadelsant Ibturen akked umsali n tmezgunt Muqra Belyas. Mennaɣ tamezgunt-inu ad tt-yessali Muqra Belyas, yeffeɣ usirem-iw ɣer tilawt. Yemlal Lyas akked Lyas. Akked Lyas, nessarem, nessawaḍ-as azul, azul d aḥmayan akk likit, wid akk yettekkin, wid akk i d-iɛawnen d nekkini daɣen, xaṭer asmi ttnadiɣ isallen ɣef Belɛid At Ɛli, aṭas n yisdawanen i qesdeɣ, aṭas n yimedyazen i qesdeɣ, si syagi seg uxxam BRTV asen-nniɣ akk tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt-inek, Rumaysa. Ad d-iniɣ kan yiwet n tefyirt, nadi, ɣer, ddem, aru. D aya. D aya. Tanemmirt-inem tameqqrant. Wid i ɣ-d-iḍefren armi d tura, tanemmirt-nwen. D awal i d-newwi ɣef ungal Lwali n udrar, amek i d-yuɣal d tamezgunt. Yerra-t-id Lyas Belɛidi d tamezgunt, Lyas Mukrab yessuli-t ɣef usayes. Rumaysa Bennan d yiwet si gar yimyuraren i d-yuraren di tmezgunt-agi. Tanemmirt imi ɣ-d-tḍefrem armi d tura. S yir tadwilt i d-iteddun, neǧǧa-awen tazmert d tumert d waṭas n tmussni.